khangsi pini pherangke bitung kewang atum an pan kadong pajir lo kadong pini nilitum kacetong lage kapre kalam kali la penilitum pini lada kacetong penangan do apu abang ke EPHL sialong cintong constituency long asegeti lo nili bang ke karbilu charli asong cintong rupiah long amai phulo non ke khibom na pen pu lage nili arvina thu lag alang lige rata cyclem ba na pen sonok thak seladak pini ongdung nilitum parti cipu pepin pen song cipu pepin pen karbi tang te karbi pu pen se pini ladak ongdung a parti ongdung a organization akorte do atum do pini nilitum pherangke amai kang ni nangkok mate pherangke amai ke phanang kok lage kapre kalam kali ke damtang ni phai kre pho arni kheronia long SDC youth from la pen ke karbi lu charli asong PGR la pen ke VGR along le aputha khaladak peaceful pen dharna mate sit in demonstration alang litum ke dobom unahut arni gang sam alang litum sit in demonstration dodet pen kacedam thua hut bihari oglangno akorte atum kateng khengdun halabangso puthak se pini nilitum dak karbi tangte karbi pu ningisi pet pen pini labangso pherangke amai inginang koplo lasi la PGR la pen VGR along leke komentu neta nilitum karbi lu charli asong pen cheng lok kaprek kaprek song hamphang ke doan parti ke doan setami nilitum labangsu PGR la pen VGR along le abangke election vek nangji lanchot kalisi kheroni PGR VGR along le adanchot kalisi kaprek kaprek along non chin thong ason son punon penaan ang tan pen kewang kedo lahai huye puthak stami sodak penilitum lang tarlip nangji lapen niliki jongkang tung mate kaningji pon kang tung alam theke la helo je penap nifai krisir kep arni Karbianglong Autonomous Council Team Karbianglong abitung atum SDC youth from la pen karbi lu charli asong aphan ke hang pen haladak jongsi mission a solution mate PGR VGR along le eviction sedetlo polotang te ansosesi nilitum kachi song amede abangke deng ponji la pen komentu ne arni stami nilitum atok anu kedo nonason japek jaho nilitum cinthong along kedo akar biara tum stami PGR VGR along le aphan vek abangke jongsi eviction sedet polotang te nilitum cinthong ara chot kali all Karbianglong adang pi arasila ke nilitum chekroy dun thekthi lab jongsi kiwangji langar nita labang so step mesen pen tim Karbianglong atum deng pon thek thedet lo pote nilitum kache songa keng kama bangke ingtonte ansuse si nilitum kache song akeng kama bangke deng ponji pusi pini labang sup herangke ke phalong sta militum sodak pen pachini ponlo kacari itu kita ke mate ke plan play mate ki hai helone alang litum ajoini pen ilitum akorte tum phan bihari tum nang theng pinang chok pilo laso ke theng ke chok long bangke ilitum inning arlo amme ke doson si theglong lo je bapuan emi thang long ri don chedo sedanta pini ha ang tan pen kewang ha Bihar pen kewang ha Bangladesh pen kewang atum si piniar ni ladak itum along ri itum long le em putum pansi alang litum bangke nanglang ropen nang tengkeng lo alang litum arideng pen ilitum ereng isudun ke lage chithrak meme lapen ining nakang meme chichak chege piniar ni jongsi ha Bihar son komane akar bi Bihar tuman Bihari tumpan handak tengkeng dam polote alang litum pilo nai klem numpo mantu ne pensi apran en eto cita piniar ni ge ilitum dak abangke apran bang en edel di ilitum alang litum pan lapan excuse lo kang hondolo mantu ne pen
alang litum PGR ladak ke PGR pulote professional graving reserve la pen BGR pulote village graving reserve alang litum hadak ke doning chainong chilong kapachu paning athai piniar ni bangke bihari atum ha bihar pen ke bang ha Bangladesh pen ke bang atum si pini hadak jui jam oi fits tame tim kar beng longa chikrong tum piniar ni ko pipolo mek bang predet nilitum di fugedam lamding road pen lak phelang pi pen nyong si hat pon lo pulote hala so yoge e oklem hur pen si kapa parna kopi polo kapa parnang pulote mo kopi ne pulote nang tingkheng dum na non pen abang ke lage first time kali log mati di second time lo sona thaksi at time po bange ili tumke chi sabdam bom pulote e mithang tum si duk duk bom po akar bi tum si lasi at time ta nang lo nilitum dak chinthong arat akar I la pen nilitum stame akadiman ke lalo la non ipong bangke la PGR la pen BGR bangke eviction vek nang po jong si eviction na hedet pulote non MP election ta nangele lo la si jong si tim kar biang long pen eviction nang hai hedet pulote nilitum dak chinthong along rilong bangke tim kar biang long ka chikrong tum dak campaign ajat dangri jong patoy te penal tum yong si vangdet pulote nilitum ke nal tum han dak sinang tengkheng dun vek po nilitum nang chisong dun vek ji